Sarthengti asopo, binong mate bijangre. Nampi angbong inutvet si kedo. Kache Teronpi lapen asopi Kanong Beypi nampi ajo phurui kachutuk dam. E pai, sum ajo ke phurui avelo bo, chikso jongse le. Akehelo le dam nang bo. Avelo ti dak alom ke, lasi jo song along le tuk dam nang jaho. Ho, kevang Chereng, sudo jo. Oi. Pai jo, phurui jo, vang oi jaho. Vang oi, vang oi. Oh, pai, nar jo, pai, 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 pai. Oh, jo. Oh, pai, surang. Oh, pai, sang se nang ne ke la-ong ta nelo. Kopi arnam lo ma pini ke ho. E angna nangkechetong. E aphurui nangkechetong. O mang humang ram-et lo. Kangting ta kangting lo jo. Konat lo ma tovar kepaplaji ta. Dada ma ingting chung ong po ho. Dapai. Ho, la me-er chot ke, monit ahem lo bo. Hadak le chepachong dam nang ta. Ba, la anampi angbong le monit ahem kali bo. Anam ahem mo, hi-i ahem mo, itum ke kemanghu ta kemanghu lo, kangting ta kangting lo. Da. Oh, langsung chere. Arnu ko bo pai. Oh, ebang ta epon rang rang ong jo. Lang ali tan ong jo. Jo de, arlong do, arlong do. Chere. Oi, oi, to. Jok ta avedet po. Abang ave, e arnam hem lo ne, arni hem lo ne. Hang lang lang nang bo. Hang den lo pai. E arnam hem lo ma, arni hem lo ma. E mate monit hem lo ma, monor hem lo ma. Jo netum ke kemanghu si kevang, kemangram si kevang. Nongve san an ke dimklong nangpek tha puti ho. E neke arnam aso ta kali, hi-i sobar aso ta kali, monit monor aso ho. Komat atum lo ma ho, la-an akangting pi ke ho. Neli ke neri ave, nekan ave. Kopusi hong nangbardun hai pu ma ho. Koson lo pai ante. La nangjiso lengsek pen nang bo. To, chokji pai. Ne thonam lang lang po de. Ho, neli pe nangpachon iklo ho. Ho, arpong angkrak pen ho. Oi to. Komat atum iklo ho? Vang iknoi ho. Nelitum ho. Phurui kechutuk si kevang. Ingnar chetong long amat. Katap katpru. Ingting binlo. O nelitum ke kemanghu ta kethi ta kedo thu ikpo. O, to hem arlo vang iknoi ho. To la ingtong chibi iknoi. To vang iknoi, nanglitum kemanghu, nangli duk dopikpik pule. Da oi, duna. Vang pai. Oi to. Neli ke kaita phelo alongsi kesangsang lo ajo ta. To, tangte nanglitum chotun iknon, chodang iknon. Neli ke ha hong pharlan athusi sangdam ikpo. Dei. Oi to bong, chotun ikpo. Chotun iknoi ante, nanglitum ingchiri upo. Kache atum pisoso. Amena chotun chodangsi. To, pa, chutu nang bo. Kangchir ta kangchirlo. Chodet jundet aphi, pe ri kavedet pen ajok, pholo athaksi bebe kliplo. Nampi ajo inutvet koson tong kedo hailo ne di. Bang ta sai jokje si do nangkok tahai pu. Tove atum le dak do nangkok ke jo. Kedo ta chepareng me-o bonjo, ajat ta chesik-e. Arleng pohai sele le dai bo. Abonghom pen aphelo pen ahen pen. Jo bonghom le kangjang rin titi. Oh, nanglitum thur-ik-etlo bo ho? Thur-ik-etlo bong. Neli ke ha langroi lang chinglu dam-et si nanglitum aphan lang nangvanpilo. Nanglitum ta lang chingmur-ik noi. Tove pherek duklo bo nanglitum ke. An e, kopusi la-an anampi angbong le nangli inutvet kedo-ikkoklo bong. Lake chethan lote isi atomoso ining ta oi meme alamlo. Pi apotlo bong? Neli ke Bijangre, Binong Ingti. Bihek penta neli ingjir ahem si kedodun. Voiphit tame neliphan nangchenek ong amat neli non ladak nampi ajo si dokoklo. Lapen ke non ke neliphan nampi ajo si dome munak. Lahelo Binong a-osong ko lapen api apo atum kepamotekang. Oni aning chirong anjopo. Chonon an do ke. Sita nanghan chinglu thung veri. Non ke epai epo ta avelo. Lang nangpangnuji abang ta ave. Hoi he o laso Binong ju. Lang anta papanglu longle. Boni, latum lang chinglu lam lote nangpadun longle de ti. Lapu kalilo kabon. Ebong aphan nang ta lang panglu ponbom nangpo. Ne ta apor avedetlo jo. Kangdadun nangkok. Chongdade te chomu avedetji. O Kareng, Kareng, pini ke kangdadunji ma dunde? Dunji. O dunji te vang oi, ne ke kedamlo. Oi to kevanglo. Pusonsi Kareng abang chongda chotelo pen amumar atum aphan che-ura nanglo. Bong kabon, itum ehem ta rak thanglo jo. Epai apo ekim bete kangchot ahem. Kopuji lang te, dome an dobom an cholo. To ante nangtum donnoi de, hem lang pamenoi, la ebong aphan ta lang pamenoi. Ne kedamlo ho. Oi, oi. Kabon? Hoi. Ahem le rak thang tame hem arkok bepre beprai tha oi. Arphek ta kedo nang lang te. Hai ni ahem apak le hang amoi. Oi to to. Ne ta nanglongpi thekthedetlo. Dei ha. Oi da. Oni! Oni! Nang bang do ma? Do. O, kabon bo jo, pi kevanglo? Arphek nangkehang, hem kecharkokji puti ni. Arphek nang hangver isa, nangtum kepon loksi pijut motlo. Keduk ta arphek anta avedetlo tini, nang hangver sita nang hang nangkoklo. Kehanglo ke kopusi chepador enpo ma kabon, e non ke nang ta themuchotlo, nangte ta pa-ok nangtanglo. Lasi nangtum matha pame titiklo. Kopi alamlo ni kematha pame nangji ke? Nangtum le nangthan nangpare ponpe te, netum ke ajat ta chininelo ni. Nangmu Binong ke bihek lang. E thangta matha thekthe chinine. Lasi nangtum hem ta jo kerak onglo banpiklo pusi. Nangtum ta nangke themuchotlo, nangte ta pa-ok nangtanglo. Lasi kedo kedam ta chiremelo nangtum ta. Kalanglo tini, hem ta kiru thupo. Kedo ta phere thu meme anlo ni. La-an sita nangtum aphan matlo nangkerapji, komatlo nangkajinsoji. Lasi mesenti ke mesenji, mo pine pina pulote, namethang si adai che-en nangji. Kalanglo tini, jangreng pu amat ajat ta avedetlo. Ibidi jutdetlo. Lapu kalilo kabon, nangte aphan le penan pedokoknon, nangtum aphan nangkelang vang dopo. Penan le doji sita, apinso ta do nangjilang. Netum ason keduk ter aphan ke komatlo aning nangdokpo. Doji bo, ma tangte mane mana kedolo ma pima. Ave bo ni. Ante damthulang ni. Oi da. O, arphek pute ho. O, chenam ta. Ba, korjang, here duklo bo. Ne vo kacho-ap. Hamu nangrokloklo ma pilo? Nangrore. Sita patahini kethom langlong kluplung plung si kopima pu kapherelo. Phere nangne, ne vo si kacho-ap ke. Vo aphan le ke-ap pusitame chinine ko ke phere duklo. Nang ta nangse chepadodedet ke. Ok hum kedam pale komatsi hangpon kongji lang ra. Ne hem dampo, ne sai dopik lang. Thalang, kopisi damtong ore, chingki si nang he. Ne bong atum aphan antun pidam nangji. Binong ta damta varet titi. Lapen, ne ta bang ahem kangdatdun nangji ke. Nang ke arnivang ta kangdatlok. Nangmu atum aphan chelanalok si nang ke kesar pipo. Kepajangreng long apotlo. Bang ason kalidetlo. Jangreng pu ke nang chinilo. Ne ta jangreng ke. Matha chepasungri. Mo arni keding akai ke itum aphan ta kejoi nangtangji bo. Keduk atum aphan ke kaita kejoi nangtangtelo. Ning chepaningding tha he. Arnam nangrapji. Kopisi jakan le kangni aret lo. Kertang apotlo bo. An le ketun bom ta kali. Ne bang ahem kangdatdun nangji ho. Ante nai kopi le angsok amsi vang verek lo ma. Keklem nangji ason anta nangpingkhat tekang kedet ke mati. Tong thekthedetlo. Binong, pising han lem aret lo. Amu phalem. Lem aret ri noi. Da, antun amoi. Oi. O Binong, judam ang da. Da. Judam, judam ali dei. Pahelo rari. Pahelo le ni. Ithe alam tite, ne arphek kehang dam ahut, ini kaleng nai pudun alam. Kopi alam lo bong? Non ke nangtum ta pakorjanglo, nangte aphan pen an chupi ra. Hem sai nangcherapdun abang dopo pusi nai pudun tite. Lapuson alam ma? Lapen eson alam nangpudun thulang. Nang hem keprit thang. Arpong lipu chingrak thang. Mo e pine pina lote, komatlo nangrapdunji pu. Mo adai, kache-en nangji ke nangmethang lipo bo. Alam ke ahok ke ahok lo. Kedo kethak phere meme anlo. Ta kopujilang. Kachereji ta keduk si. Echodetlo. Nangchiri pon lang ke. Lahai chosot dungkek cholo. Mo ha parai pen han kungkung han lopong ta churi pondet na. Lahai ahan ta chome pu hete. Chomelo ti oi. Oh. Bong oi miri van san pada pada prang. Elang tereng amang vang sampri phudang. Nemang mun kaheman serka khochi jan siri jirhu bap ahan kakho paplengrang. Nang reng soreng lijang, nang bongso kabon pen nang. Elang kungkung kidam ve kungkung ahan oi bong. He bong oi miri van san. Machar pen nangtang, nang raje kakhelan kemanai ason an. Elang kungkung turdang peja seng kangsam. Ote, komat risomar lo, chini ma? Chini tema, Langkumphang asor. Amen ke Sarmen Timung pu tang ho. Choi lo nangtum ke? Han kiri. Dak lom ta han do pu he. Avedet ta lo. Dungkek ekok akak do-i ma pulo. Nat lon te nang dam-i ke. Nangtum arong kejui dam-i pu. Nang ke nangjui dunde ma ho. Nephan le kejui apor ne tangji lang ma. Hem do abang ave. Hem kedo ra vari chiri der no. An keduk ter aphan le. Doji, doji. Chom arong pen nangphan ta inut bak ke nangchor nanglo dunji bo. He angrong phur don mir tampe. Enang mesen nang raje, ethak manai anso se turbong lo deiso pirthe. He angrong nang kehantai ne, eseng dok ahan pulote ok han an, ta sose de phurdon angrong mir tampe. Achiklo dambom, aningkan dambomsi kareng ta penan sopo kedo arta nangle. Ingti hem ladak henlo ma ho. Kalang iklo. Oh, akesar abang avelo bo? Avelo. Nanglitum komat Ingti hem tong dam-ikji ne? Oh, ladak anlo. Vang ik tha ante. Bonta, amumar atum aphan kache-oron nang pen ajok, penan sopo kedoji aphan kamatha apor anta chelongledetlo. Arnisi kareng aphan hemepo atum piso kachelang dam damlo. Toko vang oi. To chongni ik tha. Nanglitum ke konat asor iklo ne? Pine pine alam do-ik ne pine dak kevang ik ke? Oh, damsi kevang. Neli ke Bey Asang ho. La neli ik asopo Mon Bey. Nelitum ke Langklang Vong Ingleng asor. Oh, alohi do-o bo jo. Oh, ne ta vang chelo bo jo. Vang oi. Dak an ke ne jo. Oi to. Alohi atum ke kopi tong vang iklo ne ho? Jo, la neli ik asopo Mon Bey. Kesung alam lo. Achor chevoi jui. Osomar banghini pamo tekangrok. Lasi kedo rap ari. Ladak ansi nangkachiri. Thekthe mati neli ke nangchinidun-ik-edetlo ho. Nangne, nelitum chedon-ik thekthe. Ilitum kesung hijan cherap seroi nangpo alam chot. Lapen laso alam pen ke mo non phita vang-ikver nangne. Dam-ik doi da.